Oh aegu, oh inimesi. Nüüd tuleb vist siis jälle ühiskonnaõpetuse õpikus peremudelite joonised ümber vaadata ja kõigil on taas konspektid sassis. Aga järgmisena räägime uuest õpetusest, mis on üllatav, positiivne ja levib üha kiiremini. Rida tuntud näitlejaid, muusikuid, ärimehi ja muidu arukaid ja pealtnäha mõistlik inimesi on viimasel ajal täiesti ära tehtud teadliku muutumise kunstist, mis nende sõnul pööras elus uue lehekülje. Tagatipuks antakse lausa garantii, et see eemaldab kõik negatiivsed emotsioonid. Tähelepanuväärne, et tegu on kodumaise koolkonnaga, mille taga on Lilleoru ökoküla vaimne liider Ingvar Villido. Viha, kurbus, masendus, armukadedus, hirm ja nii edasi. Mõelge, kui mitte ükski negatiivne tunne ega mitte ükski sundmõte teid enam mitte kunagi ei kimbutaks. Kõlab liiga hea, et olla tõsi. Väidetavalt on aga murevaba elu tõepoolest lähemal kui kunagi varem ja seda tänu Eestis välja töötatud õpetusele. Õpid ära tehnoloogia, kuidas see käib väga lihtsalt. Vabastad selle ja ongi su kurbus läinud ja kõik need asjad on kadunud, kannatused on lõppenud. Kõlab nagu järjekordne katteta lubadus ühelt järjekordselt eneseabikuurult. Ka pealtnägija oleks ehk teemast mööda vaadanud, kui poleks silma jäänud põnev muster. Selle salapärase õpetuse ehk teadliku muutuse kunsti tõhusust on valmis kinnitama väga paljud Eesti kuulsad ja edukad. Näiteks muusik Tõnis Mägi, sel aastal presidendilt teenetemärgi pälvinud moelooja Reet Aus, sarjadest Viimane võmm ja Saame kokku Tommi juures tuntud näitleja Robert Annus, Arengufondi nõukogu esimees Ville Jehe ja endine saatejuht Aigi Vahing on vaid murdosa neist, kes ütlevad, pärast teadliku muutuse kunsti enda ellu toomist pole miski enam endine. Ma mäletan, et kui ma käisin seda loengut kuulamas, siis oli küll selline, esimene loeng juba oli selline ahaa kogemus. Ah soo, et niimoodi, kuidas ma ise selle peale pole tulnud. Mis võib-olla kõige märgatavam ise enda jaoks on see, et tohutult tuleb aega juurde, efektiivsus kasvab meeletult. Väga lihtne näide mu enda elust, et kui ma varem tegin kavandeid vahest mitu nädalat, siis nüüd ma teen neid kavandeid, ma isegi ei julge öelda, kui vähe aega. Mul oli elus raskem periood, kus iseendaga hakkama saamine osutus keeruliseks või keerulisemaks, kui ta oli varem. Ja ma ei osanud see hetk kuskilt abi otsida, raamatutarkus ei aidanud mind ja ühe oma sõbra kaudu, kes oli Lilleorus ja käinud, tema kaudu ma leidsin selle koha üles ja küsisin abi ja siis mulle anti seda. Ma ei oska nimetada ühtegi häda, mille puhul see ei aitaks. Vähe sellest, see ei ole ainult hädade jaoks, vaid see on ka nende jaoks, kellel ei olegi mitte mingit häda. Nad arvavad, et kõik on väga hästi, aga tegelikult saab olla veel oluliselt paremini. Ma olin hiljuti lennujaamas ja tekkis siuke vaba hetk kahe lennu vahel ja siis vaatasin mingi ekraan oli seal, hakkasin nagu vaatama, mis seal näidatakse. Ja siis juhtus üks selline asi, mis ma olin ära unustanud, et mul varem oli hästi sage külaline, et toimus siuke tohutu meeleolu langus, hästi järsk. Ja ma ehmatasin kõigepealt ära, et issand, et see vana asi on tagasi. Aga siis ma sain aru, et et see on ju ainult emotsioon. See on siuke nagu hästi järsk nagu masenduse emotsioon. Rakendasin selle tehnika, see oli hetkega läinud. Ja siis ma istusin seal lennujaamas ja mõtlesin, et vanasti mul läks päevi, vähemalt tunde, päevi, võib-olla mõnel juhul isegi kuid, et sellest välja tulla. Kommunikatsiooniekspert ja endine Eesti otsib superstaari ning mitmete teiste telesaadete juht Aigi Vahing jahmatas 6 aasta eest avalikkust, kui ajas maha oma pikad blondid kiharad, tantsis ekstsentriliselt mööda New Yorgi tänavaid ja tunnistas avameelselt pealtnägijale, et on aastaid pidanud piinavat võitlust tõsise toitumishäire buliimiaga. Ma arvan, et enamus enesehävitusvahendeid on mulle tuttavad, et mida kõike siis ära ei proovitud selle ühe asja ohjeldamiseks. Mis see siis tähendab? Narkootikumid, alkohol? Ikka kõik asjad, jah.
Ka seesama pisut kummaliselt mõjunud tants oli üks vahendeid, millega Aigi oma probleemi ja sellega kaasnenud sügava depressiooni vastu võitlust pidas. Lisaks veel lugematud nõustamised arstide ja tervendajatega, 10 läbi töötatud eneseabiraamatud, kuid ikka ja jälle said mustad mõtted Aigi lõpuks kätte, kuni teadliku muutuse kunsti leidmiseni. Ma olen 4 aastat praktiseerinud, osad asjad kadusid väga kiiresti ära. Osadega on läinud kauem aega ja nüüd ma võin öelda mõne kuu seisuga, et ei ole olnud väga pikalt sellist asja, mis nagu tõmbaks vaiba alt ära argielus. Mis imevits too teadliku muutuse kunst siis ikkagi on? Õpetuse väljatöötaja, täna 54-aastaseks saav Lillaoru ökoküla rajaja ja joogaõpetaja Ingvar Villida ütleb, et kõik sai alguse sellest, kui ta kriia joogat õpetades mõistis, kuidas kohalik inimene ei saa päris lõpuni tollest kõige iidsemast Indias sündinud joogasüsteemist aru. Oli tarvis välja mõelda ja jälile saada, mille taha jääb õpetuse täielik kohalejõudmine. Ja siis uurisin neid põhjuseid, miks see juhtub. Ja siis leidsin väga lihtsa sellise asja nagu inimeste emotsionaalsus, mis töötab täiesti automaatselt, täiesti iseseisvalt, inimese tahtest sõltumata suuremas osas, inimese mõtted, kuidas need töötavad, kust nad alguse saavad. Avastasin ka selle, et inimesed ei juhi enda mõtteid. See on siis täiesti vastukaaluks sellele, mida nad tavaliselt arvavad. Ja avastasin ka, et kõigil on neil teadlikkus olemas, mida nad tegelikult kasutavad igapäevases elus nagu ülivähe. Ja ühe asja veel, et inimesed tegelikult ei tea, kes nad on. Mitte teoreetiliselt, vaid praktiliselt. Ja kui nüüd kõik asjad niimoodi kokku võtta ja sünteesida siit mingisugune õpetus, mis on arusaadav nii-öelda inimesel tänavalt, siis see ongi teadliku muutuse kunst. Et teadliku muutuse kunsti täielikult mõista ja vajalikud tehnikad omandada, tuleks läbida 5-kursuseline tsükkel, kuid algteadmiste saamiseks ja esimeste märgatavate muutusteni jõudmiseks piisab juba 2-päevasest loengust, mille eest tuleb välja käia üsna krõbedat 200 €. Ent lühidalt kokkuvõttes baseerub õpetus sellest samast kriia joogast pärit 5 kehasüsteemil, mille kohaselt pole inimesel mitte ainult silmaga nähtav füüsiline keha, vaid täpselt sama olulised ja eraldiseisvad on ka tema mentaalne ja emotsionaalne keha ehk mõtted ja tunded, inimese intellekt ehk arukus ning viimaks päris inimene ehk mina. Kui sa hakkad seda tajuma, et sinu sees ei ole lihtsalt pelgalt, sa ei ole lihtsalt füüsiline Tõnis Mägi, vaid sinu sees on veel emotsioon, on eraldi, elab oma elu, mentaalsus elab oma elu, intellekt elab oma elu, eks ole, need on kõik on niimoodi ja teinekord on see, et intellekt või mentaalsus ei tea, mis emotsioon teeb, eks ole. Teed emotsionaalselt ära, mentaalsus tuleb alles järgi. Nendel kursustel õpid sa tundma iseennast, omaenda emotsioone, omaenda mentaalsust, neid nägema, neid ära tundma ja nendel kursustel antakse õpetus, kuidas sellel hetkel, kui sa näed ära endal selle kas emotsiooni või mõtte, sellest vajadusel näiteks eemalduda. Ja seda saab teha igal ajal hetkel, kui sa selle ära tunned, et mul on see emotsioon peal ja ma nüüd teadvustan, et ma näiteks ei vaja seda emotsiooni antud hetkel, siis sellel kursusel antakse väga konkreetne õpetus, mis on väga lihtne tegelikult. Kuidas siis sellest nagu loobuda või eemal hüpata ja ta enam ei häiri sind. Õpetus selgitab, kuidas nii-öelda päris mina oma emotsioonidest ja mõtetest distantseerida ja vajadusel halvad mõtted või tunded enda juurest nii-öelda minema saata. Nagu füüsilise keha puhul, kui meil kuskilt valutab, siis me tavaliselt tegeleme selle valuga ja ajame ta minema, lappides näiteks haava, võttes sisse valuvaigisti või puhudes peale. Emotsionaalse ja mentaalse keha puhul inimesed aga tavaliselt nii operatiivselt tegutseda ei oska. Veelgi hullem, enda mõtete ja tunnetega kiputakse end sageli samastama, enda olemust nende põhjal defineerima. See on põhimõtteliselt täpselt sama, et kui me vaatame siin, oleks siin mõni liiklusrohke tänav, vaadates seal autosid
siis sisemaailma mõttes meie elu tavaliselt on see, et me ei vaata neid autosid, vaid pidevalt jookseme nende vahel ringi, hüppame ühe peale, sõidame natuke aega, hüppame teise peale. Oma mõtete ja emotsioonidega läheme kogu aeg kaasa. Siis see õpetus ütleb seda, et sellest on võimalik distantsil olla, seda räägivad ka teised õpetused, ehk vaadata seda liiklust ja müra kõrvalt, aga see õpetus ütleb seda, et sa võid ka neid autosid mõjutada. Sa võid teha nii, et seda punast autot, mis pidevalt teistele mõlke tekitab ja sulle probleeme tekitab elus, et seda mitte kunagi enam sinna tänavale ei tule. Uudisteportaali Delfi esimene ja pikaaegne tegevjuht, tänane multiettevõtja ja Arengufondi nõukogu esimees Ville Jehe on oma sisemaailma ja vaimsuse avardamise otsingul käinud maha enam kui 20-aastase tee, praktiseerides seejuures erinevaid võitluskunste ja joogat. Täna on temast Ingvar Villida kõrval saanud teine inimene Eestis, kes teadliku muutuse kunsti ka teistele, eelkõige just kaasettevõtjatele ise edasi õpetab, sest usub, et kui ta poleks teadliku muutuse kunsti leidnud, siis oleks ta ehk tänaseks juba läbi põlenud. Ma arvan, et ma suudan oluliselt rohkem saavutada tänu sellele, sest mul on tõesti palju erinevaid asju ja ma arvan, et ma oleks nendest suurest osast pidanud loobuma. Sest selline ühe ettevõtte probleemidelt ja väljakutsetelt teise omadele ümber häälestumine, nii nagu mul on, et tegelen aktiivselt 5-6 ettevõttega, lisaks sellele on igasuguseid ühiskondlikke rolle, siis see aitab väga lihtsalt ümber lülituda. Ja samas on ütleme, tööjõudlus ja energia on suur. Kusjuures teadliku muutuse kunsti lõplik eesmärk on vabastada inimene absoluutselt kõikidest mõtetest ja tunnetest, nii negatiivsetest kui ka positiivsetest. Nii jääb alles ainult see viimane keha ehk inimese päris mina või nagu Ingvar Villida ise ütleb, siis inimene 2.0, kes elab täielikult ja teadlikult olemasolevas hetkes, ei muretse ei oma mineviku ega tuleviku pärast ega lase ennast häirida segavatest mõtetest ega tunnetest. Siiski usub ju suur enamus meist, et just meie emotsioonid ja ideed on need, mis annavad meile meie näo ja muudavad elu elamisväärseks, mis saab ühest inimesest, kes ei tunne enam emotsioone. See ei tähenda seda, et sa muutud emotsioonituks, see tähendab lihtsalt seda, et sinul on endal võimaluseid kasutada, mitte emotsioonid ei kasuta sind, vaid sina kasutad neid. Loomulikult ka kogu see palett on ju olemas, need ei kao kuhugi. Lihtsalt väga suur vahe ongi see, et viha on viha ja viha on meil kõigil täpselt üks ja sama, see on ju üks ja sama asi ja kui sa tunned, et see viha hakkab tulema, siis sa lihtsalt, kui väljaspool on mingisugune mõjutaja või miski, mis selle viha äratab, siis sa lihtsalt ei lähe sellega kaasa, vaid sa oskad ennast sellest eraldada, aga vahest on ikka vaja mingis olukorras ju, ma ei tea, kehtestada või midagi teha, siis oskad seda võtta ja seda kasutada. Et see ongi pigem nagu see vahe, et sa saad kontrolli oma elus rohkem enda kätte. Kõik asjasse pühendunud rõhutavad, et teadliku muutuse kunst pole niivõrd vaimne õpetus, mida võiks kõrvutada näiteks religiooniga, vaid tegu on täiesti praktilise õpetuste süsteemiga, mis töötab tehnikate õige rakendamise puhul igal juhul. Ingvar Villida kinnitab, et suisa 100%, sõltumata sinu ealistest, soolistest, usulistest või teab mis muudest iseärasustest. Just seetõttu ei soovi esoteerikute kogunemispaigana tuntud Lilleoru ökoküla asutaja ja joogaõpetaja Villida ennast selle saatelõigu jaoks ka näiteks joogapoosides filmida lasta, et inimesed ei hakkaks teadliku muutuse kunsti kõrvutama ega segi ajama erinevate esoteeriliste eneseabi suundadega. Ma olen väga praktilise loomuga inimene, on ju. Ja ma võin nagu väga rahulikult öelda, et ma küll ei tea, kuidas inimesed iga indiviidi eraldi esoteerikat tõlgendab, aga minu jaoks ei ole seal absoluutselt mitte midagi esoteerilist. Ta on äärmiselt eluline, äärmiselt praktiline, igapäevaselt kasutav. Ma olen hariduse järgi insener ja mulle väga meeldib see täpsus, mis nendes tehnikates on, kus on kõik ära seletatud, miks see nii toimib, miks ma saan seda konkreetselt emotsiooni mõjutada, sa saad ise praktiliselt järgi proovida, vaatad, et ongi mõju olemas ja kus see esoteerik on. See lihtsalt on toimiv süsteem. Teadliku muutuse kunsti toetajatel võibki tõsi taga olla, sest et nähtus nimega mindfulness ehk teadlikkus, millel põhineb ka Ingvar Villida õpetus, leiab maailmas üha enam teaduslikku uurimist ning ka tulemusi, mis kinnitavad Villida tõdemusi hetkes elamise olulisusest ja selle soodsast mõjust emotsioonide ja mõtete taltsutamisele.
teadlik revolutsioon jõudis 2 aastat tagasi isegi maineka Ameerika uudisteajakirja Time esikaanele. Kuid kohalikud asjaarmastajad väidavad, et teadliku muutuse kunst on kõikidest senistest välja pakutud teadlikkuse kasutamise praktikatest kõige kiiremini ja kergemini rakendatav ning annab kõige püsivamaid tulemusi, olles seega tõeliselt revolutsiooniline. Ma olen ise nimetanud seda väikseks revolutsiooniks, sest see toimub iga inimese sisemaailmas. Siin ei ole vaja loosungid ega midagi, lihtsalt sa muudad oma sisemaailma ise, et oma elu paremini elada ja tunda ennast paremini. Noh, kui ma tohin ennustada või niimoodi või see on ju, siis mul on tunne või vähemalt see mingi selline sisetunne väga tugev, et umbes 20 aasta pärast on maailm räägib Ingvarist kui millestki erilisest või tema õpetusest millestki erilisest. Terve maailm.